Oh yeah, oh man, yeah. Oh, kung mga laptop na barato ang hanap mo, sa DCT may PC set na brand new. Digdi lang ini sa DCT na makinis, pwede sa maarte. Dakol kang pagpipilian, bagay sa estudyante. Iiba mo na si mama, digdi sa DCT ka magbisita. Bakal na po, laog ba sa budget ni nanay? Laptop, kung mga laptop na barato ang hanap mo, digdi na sa DCT. Tabako, computer, trading ka na. May PC set pa, brand new, de kalidad, matitibay pa kaya marina. Bakal na, sa DCT, pagbakal na, yeah. Magagamit mo sa pagklase, asin sa imong trabaho. Kung ika sarong maestra, may laptop na para sa imong pangangaipo. Kaya digdi sa DCT ka magbisita. Bakal na po, lao pa sa budget ni nanay. Laptop, saro lang ang dudumanan mo. Kung laptop na barato ang hanap mo, may warranty na may mga freebie pa. Kaya ano pa, sarabay na iba. Ang satuyang pamilya, digdi sigurado sa laptop sa DCT na. Kung mga laptop na barato ang hanap mo, digdi na sa DCT. Tabako, computer, trading ka na. May PC set pa, brand new, de kalidad, matitibay pa kaya marina. Bagal na, makakatibis, wag talagang lamang ka. Sa tabako, computer, trading, garantisado talagang barato ang mga laptop. Kung Japan quality hanap mo, digdi lang iyan sa DCT o tabako o computer trading. Kung mga laptop na barato ang hanap mo, digdi na sa DCT, tabako, computer